Fattoria ti sta busciando Finca buff panicatissimo la roba Te la splanta in questo istante bro, te la fa già splantando Te la defuse All'altro sta già defuseando Eh, che vedevo fa raga Corri, corri con su roba, corri, corri Te lo fai, te lo fai, dai Scappa, scappa Un'altro a sinistra Robomba Dietro uno poi Nooo Ma no no, bastardo Guarda che mi ha fatto pure la finale Sto figlio di troia Nooo No, vabbè Ti stava facendo una Che cos'era quella mossa di Mi ha fatto pure la finale Sto figlio di troia Ti ha chiamato da dietro e ti ha buttato a terra Sto facendo una suplex